Hear wah a gwaan right now. Hear wah a gwaan. Mi nuh business who waan vex, mi nuh business who waan get upset right now. Mi a go talk this straight. Nuff people a go tek this as a disrespect, but guess what? I honestly don't care. If you Wagwan, hope all is well. So this is going to be a message from Triple X. Triple X is a social media commentator, and him share some things about the government after the incident in the church. However, please do not look on Triple X with the Walmart situation. This is to the message, so I'm gonna show the clip from him live, all right? And this was yesterday. Yo, come load up the live fi mi now, please, and thank you. I beg unu load up the live fi mi. Beg mi, I beg unu load up the live fi mi. Yuh understand? Mi know seh a Monday, mi normally go Monday motivation. Move nuh police. Sure. Normally go Monday motivation, but I swear to God, mi see a post a while ago. Zeen, bout wah tek place inna Parliament. Yuh understand mi a seh? And what it is that these, our leaders of this country are asking for. And what it is that they are requesting and stating that, okay, this is what Jamaica need right now. And it is obvious that the leaders of our country don't have a rass clue. Dem don't have a clue as what it is that is going on in Jamaica right now. They are so out of touch. They are so far removed from everyday society. Dem don't know what is happening with the common man right yah now. Dem nuh know what life is like inna the inner cities, nor inna our middle class society. Dem nuh know wah a gwaan. Dem people a come like dem too rich. Dem way too comfortable. Dem politician yah way, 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 way too comfortable. The man dem weh a run the country, the man dem weh responsible fi wi well-being and wi safety inna this country, fi our financial and fiscal development inna this country. They are way too rass comfortable. Dem nuh know what the rass a gwaan inna wi country right now. Dem nuh have a, dem, yo. I'ma calm down, 'cause mi end up start cuss be a bad word, yuh know. I'ma calm down. I'ma calm down. Triple X, calm down and relax yuhself. Mi a try fi deal with this thing as professional as possible. And mi a try mi best fi nuh be as emotional about this whole situation. But this is something that I feel that all of us as Jamaicans need to be passionate about. We need to think about these people that we keep on voting for and putting into power, whether it be PNP or JLP. None of dem nuh have a rass clue. None of dem nuh have a clue. None of dem do not have a clue. From the Minister of Water to the Minister of every rahtid thing. Every one of dem, dem don't have a clue. Yuh understand? Dem do not have a clue wah a gwaan inna this country. The man dem inna Parliament and a go seh what dem need is approval from Parliament fi give wi more state of emergency. More state of emergency. Dem want more SOE. That is what dem want. Dem want more state of emergencies inna more communities across Jamaica. And that is what dem feel is going to cause a reduction in the crimes. All of the community dem weh state of emergency inna, every single one of dem has not seen a recognizable drop in crime and violence in these communities. None of dem. None of dem. People still a dead, people still a get murder, people still a get robbed, people still a get raped. Every single thing is on the same level. And if it drop any bit, any at all, it is not anything to call home about, nothing of any. Fi wi seh, all right, boom. Yuh know seh this worth it. The money weh it a cost the country fi the state of emergency, the money weh it a cost fi implement the state of emergency, big woman thing. It is ridiculous. When yuh go down to the nitty-gritty, a weh day dem did post one, publish one something, one audit of the state of emergency. And dem a seh the monies weh dem a use fi rent the barricades dem, 'cause rent dem a rent, and like the police dem nuh own the barrier dem weh dem a use block the road dem, yuh know. A rent dem rent dem barrier. Dem a rent the barrier dem, barricades dem. The porta potty dem weh dem a rent, the money weh dem a rent dem for is like five times what a normal company woulda rent a porta potty for, fi like a party. Five times. Yuh understand mi a seh? The catering weh dem a give the people dem, two slice of bread and one piece of chicken, dem a charge some big, some ridiculous money fi fi di money weh dem a use fi provide refreshments and dem something deh fi di police dem, di one dem weh actually do a get refreshment. It is ridiculous. All a dem state of emergency something yah is a ploy for these politicians to line the pockets of their contributors or their political donators. These are all, this is all that this is. And they are doing this on the backs of us, the Jamaican public, the taxpayers. They are doing this on the backs of the people dem right now. That dem a use the premise fi seh, okay, this is in efforts to make you safer because everybody is so scared, and dem a use the frantic atmosphere a wah a gwaan right now where people a try fi scramble fi safety. Dem a try fi use this fi draw the wool over wi eye dem fi feel like seh, okay, it is alright fi dem rob wi blind. None a this thing yah weh dem a do, it nuh mek no sense. The state of emergency does not make no sense. Dem type a policing yah don't mek no sense. A 2021 this. This is 2000 and barricade and porta potty. Mi nuh mean. It's a 2021 this. This a nuh 1920 or 1930. Weh if yuh stop people, nobody nah go know seh yuh a stop nobody down the road. If somebody deh right yah so and a stop somebody and a search somebody, by the time, before dem even set up fi start stop and search, every criminal know weh part dem deh, because the criminal networks in Jamaica are so sophisticated. And a like one time when a dunce a criminal. No criminal nuh dunce. Anybody weh yuh hear dem a talk bout seh dem dunce, dem a nuh criminal. Dem just a gwaan like dem a criminal. Anybody inna Jamaica weh is a criminal, the murderer dem, the killer dem, the man dem weh a do the things dem, the crime dem, the robbery dem, the real robbery dem, mi nah talk bout the petty thief dem. The man dem weh a do the real crime dem inna Jamaica are some extremely sophisticated individuals. These are extremely intelligent individuals who are doing these crimes. There are no dunce that are out there doing crimes. Don't fool yourself. Don't mek dem police yah and dem politician a tell yuh no foolishness. Criminal inna Jamaica are some of the most intelligent people dem. If yuh want, alright. If dem criminal yah weh inna Jamaica did decide seh dem want fi use dem criminal intelligence fi mek the country a better, dem woulda do a much better job than the politician dem and the police dem out yah. Because to me, I honestly believe seh most of the people dem weh yuh see inna the security forces, or most of the people dem who apply for these government work and dem something deh, are people who are not, weh nuh have the reasoning ability or the sensibility fi do the work weh dem supposed to do. Dem only do this because, okay, this is the job that dem can get with, because it have a pension and it have some benefits. That is why most of these people go in there. And mi know seh nuff people, mi a go get backlash bout this, and people seh mi a go diss police, and mi a go diss soldier. But the truth is the damn truth. The way how dem people yah interact with the people dem pon a daily basis. Mi, people, mi deh a road every day. And the energy, the energy, the energy weh police put into locking off a dance, the energy weh the police dem put into locking off a dance or locking up people and sending up people inna truck back, the energy weh police use fi run down taxi man and box dem up and try fi run down taxi and all dem something yah. The energy weh police use fi run down the man dem weh a sell illegal CD dem. The energy weh police use fi set and try fi stop you as a person pon the road weh probably don't have on yuh seat belt and dem something deh. Irrespective of fact whether it is legal or illegal, the energy weh dem put into that, if dem did ever place the same energy into crime fighting inna Jamaica, we woulda good. We country wouldn't have no crime. People, the way mi see dem, dem mek we haffi a run from dem a evening time. Anywhere we go, we haffi a run up and down. If we go somewhere, one likkle music a play, and we stand up and a hold a vibes. When we see police come, we haffi run, because when dem jump outta dem van, tear gas everybody. Run come set and grab up people, box up promoter, tek off liquor off a shelf, and all dem something deh. And a so dem a do it. Dem not even a aim fi the crowd no more. Weh dem a go now when dem set and come a one party? Dem a run inna the bar and a try fi tek up the Hennessy dem and the Moscato dem and the Moet dem and the Belaire dem and dem. So that dem a do. Dem a try fi tek up the liquor dem and confiscate dem fi evidence. And when yuh do go a court now, yuh cyaan get back yuh liquor dem, because the police dem nuh know weh part the liquor dem deh. Dem get lost inna holding. Dem get lost inna evidence. Yuh understand? Dem something ya is ridiculous. Jamaica under too much right now. Mi nuh business what nobody waan seh. Who waan cuss mi and seh mi nuh business. I care zero. I honestly am fed up and I do not business. Anybody waan seh, oh, mi a condone slackness. Mi nuh care. Mi nuh care 'cause mi a talk bout weh mi a live. Mi nuh business bout how anybody, mi a talk bout weh mi a see in front a my eye. We already under quarantine. We already under curfew weh yuh supposed to reach yuh yard by certain hours a night. We already have soldier everywhere. Everybody a run up and down and a walk up and down through the community. What more state of emergencies do we want when we see that none of this, none of this is causing a reduction in crime? People a get murder at an exorbitant rate, same way. This weekend a one a di most deadly weekends dem fi about 4 year. Look how much people dead inna this a one weekend. Look how much murders were committed inna this one weekend ya. And we under curfew. And the murders that are taking place are taking place in communities that are under state of emergency. All a dem community ya weh di killing dem a gwaan, di murder dem a gwaan, di drive-by dem, di shootout dem a gwaan. All of these communities are under state of emergency. So what is going on? What is going on? Why do we need additional boots on the ground as dem people? What we need fi live underneath a militarized state? A that yuh want? Does the government want to impose so many police officers and soldiers on the ground so that we end up living underneath a communistic regime where the people of the country has no say in how the governance of this country go? A that dem want? That a weh we want inna di country? Eh? A that a weh we want inna di country? We a talk bout too many guns in Jamaica. Which man inna di ghetto own a boat? Which ghetto youth? Which man inna di ghetto own a boat? Which man inna di ghetto own a plane? Unu forget seh Jamaica is a island. Yuh cyaan drive from Haiti come a Jamaica wid gun. Yuh haffi go pon a boat. Coast Guard out deh fi that reason. All a di money weh we a spend pon Coast Guard and dem something deh, wah dem a do? Wah dem a do wid it? All a dem state of emergency weh dem a do, and a nuh seh, alright, boom. Mi hear di church weh di woman get shot inna yesterday. Dem seh di superintendent fi down a that part deh guard a church deh too. So if the superintendent is not of police, and whoever go fi go kill that woman deh know the woman, know the church weh she go, and dem know who inna the church. So if the superintendent of police being a member of the church was not deterrent enough fi seh, alright, boom, mek mi wait pon fi catch her somewhere else, because the soup coulda deh inna the church and the soup friend dem coulda inna the church too, and the soup coulda have him gun pon him. Why mi a go? If that was not deterrent enough for you to not go into the church fi go kill dem, yuh a go tell mi seh soldier pon the ground a go mek people nuh waan come kill nobody? Tell mi now. We nuh need no belt over we back. All a dem, weh yuh call it now? All a dem reactionary type of policing ya done. Jamaica nuh have, the government of Jamaica, the Ministry of, weh yuh call it now, of Defense, or the Ministry of whichever one in charge of police in the country, dem nuh have no plan fi crime. There is no plan fi crime. There is no plan in place to reduce crime. No plan nuh deh deh. There is no plan. Dem people a just a wing it. Dem just a do weh dem feel fi do when dem feel fi do it. There is no plan. No plan. Ministry of Security. There is no plan in place for crime, fi reduce crime and violence in our country. No plan nuh deh deh whatsoever. No plan. Dem people a just a wing it. Dem just a go based on weh dem feel. Okay, this happen, send some police go down deh so. That happen round deh so, send some police go round deh so. That a gwaan round deh, send some police. Where is the intelligence? Where is the intelligence? Mek mi show unu how dem people a fool nuh bumbo. Mek mi show yuh how dem people a fool, and mi a go show unu something. Unu keep on a seh too much gun deh inna Jamaica and ray, ray, ray. All a di time, mek mi show yuh how people fool. 'Cause mi a idiot, yuh know. Mi dunce, yuh know. Mi fully, fully dunce, yuh know. Yuh understand? Mi just go a one school and did go frig around up deh. Mi nah no sense. Mi never go a school fi do no crime fighting. Mi never go a school fi go do no investigatory nothing. So mi nuh know nothing bout policing. But listen mi now and tell mi if mi a idiot now. 'Cause mi know mi a idiot, yuh know. But mi a ask unu now fi listen mi and tell mi if mi a idiot. All a dem time ya. Because since the year start, about five or four different time, dem find how much shipment a gun pon the wharf. Correct? About four or five time dem find over 20 gun inna one shipment pon di wharf. Now, if yuh keep on a find shipments of guns on di wharf, why is it that yuh feel like yuh must haffi, when yuh find di gun dem, yuh just tek out di gun dem and tek picture and put it up seh wi find it? Because unu waan prove seh unu find gun. How dat a go help unu fi know who a send di gun dem? How dat a go help unu fi know weh part di gun dem a go? Wouldn't it be, and this is me being friggin' stupid and dunce right now, yuh know, wouldn't it be smarter for unu as di police officers or for unu as di Ministry of Security, when yuh notice seh di gun dem inna di container dem, and yuh scan dem and find seh gun in deh, wouldn't it be best if yuh just lef di gun dem inna di container dem, lef di gun dem inna di box dem, and allow whoever supposed to come pick up di gun, pick up di container dem, fi come pick up di container dem? Use some form of intelligence agents fi track di gun dem, put a tracking device inna di magazine or inna somewhere pon it or something like dat. And don't tell mi seh wi nuh have dem something yah, because if everybody have a iPhone 11 Pro Max or 12 Pro Max, wi must can buy dem tracking device. Cause mi see dem something yah pon YouTube a sell. Di ting dem weh di people dem have, mi see dem pon Instagram a come up inna my feed, weh dem a seh yuh can buy di likkle sitten weh yuh drop inna yuh man car fi track him, fi see weh part him a go, if him a go a people yard and dem something deh. Put it inna him wallet fi see weh part him go and all dem something deh. Weh yuh can, if all a dem technology a deh yah, fi yuh can watch di man weh yuh deh wid, or fi watch di gyal weh yuh deh wid, why wi cyaan implement some a dem same technology yah, which is so readily available? Cause dem likkle tracking device yah, $36 mi see dem fi pon Amazon. $36 mi see dem fi pon Amazon. And if yuh can get up dem same one weh yuh can just Bluetooth it and connect it to yuh phone and put in one SIM card inna it and just drop it, is di size of a SIM card. Di ting barely bigger than a SIM card. And yuh just drop in di likkle micro SIM and drop in it and track all a dem something yah fi weh dem go. When dem reach up weh dem go, yuh seh, "Alright, boom. John Tom come pick it up. John Tom carry it go over Duhaney Park." When it go Duhaney Park, it sets and show up. And yuh have, separate and apart from dat, yuh have di people dem, di same drone dem weh wi have a fly up and down, wi can have dem something deh a fly and a look pon dem something deh. Jamaica can invest inna dem something yah. Di money weh wi tek and wi a buy Montero Sport gi police. Every minute wi a gi police Montero Sport. Every minute wi a gi police new gun. Every minute wi a buy police new bulletproof vest and dem something deh fi run up and down. Dem type a crime fighting deh done wid. Dem days of 10 rat patrol a drive down pon one road and run out and go find gunman, dem days deh done. Because from, if yuh a go look fi a man a New Haven, zeen, if police a go look fi a man a New Haven, zeen, over New Haven a Duhaney Park, from di police dem turn pon Weymouth Drive, everybody round a New Haven know seh police a come. Because criminal have friend everywhere. Same way like how police have intelligence, criminal have intelligence network. From yuh turn inna a community, from yuh reach at di front a di community, from yuh inna, weh it name again? From yuh inna, weh it name again? Weh yuh call dem something deh again? Transit to di community. Every police and every criminal have WhatsApp pon dem phone. All dem haffi do a just tek one picture and every friggin' criminal weh inna di group can see it. All if di criminal himself nuh inna di group, somebody inna di group fi can send it to di criminal fi seh police a come. Somebody seh di 3.3 billion, wah? All a dem something a tings dat di government can implement. Yuh cannot, it nuh mek no sense, yeah. Yuh don't need manpower. Yuh nuh need 50 million man fi go fight crime. Yuh just need fi be smart. Dem always seh, "Work smart, don't work hard." Yuh a kill up yuhself fi pay fi dis heap a extra man hours weh nah provide no fruits to no labor. Yuh find di gun dem, track di gun dem fi see weh di gun dem a go. When yuh find who a receive di gun dem, yuh actually seh dismantle a part of di criminal network. When yuh get, if yuh find 30 gun, if yuh find 30 gun pon di wharf, 300 gun gone through already. If yuh find 30 gun, 300 gun gone through. But di person that is receiving di gun is still there. If yuh find di receiver of di gun and yuh squeeze dem hard enough, they will tell yuh who is sending di gun, who is receiving di gun, who is di gun being distributed to. Finding di gun alone as an inanimate object that cannot tell yuh nothing, that cannot give yuh any form of information, that cannot give yuh any form of intelligence. How is it that yuh are going to fight crime? How yuh a go fight? Weh yuh a go do? Yuh a go lock up di gun dem and question di gun dem and seh, "You, Mister AR-15, who did fi get yuh? You, Mister 9 millimeter semi-automatic, who was supposed to receive yuh? Who send yuh? Who put yuh inna da barrel a rice yah? Who put yuh inna da rice yah fi send yuh come a Jamaica? Tell mi now, or mi a go tek out yuh magazine." What? How dat mek sense? How dis mek sense? All a dem something yah, Weh yuh see dem a put pon TV fi seh, oh, dem find gun, and yuh see it pon Instagram seh dem find how much gun. This is just fi shock we. And we seh, bombard. A dem gun yah di Jamaican man dem have, a dem gun yah dem a get. Bombard. Di man dem all have some camouflage gun, green gun, pink gun, purple gun. But dat nah help fi stop crime and violence. Yuh seen dat di police, this a just fi di police dem create a narrative. Dem a try fi create a narrative seh, yes, the police are doing a good job. They are searching and they are finding guns. But when yuh find gun and nuh find nobody wid di gun, dat cyaan help we. Dat cannot help we. Because nuh like seh Jamaica short a gun. Out yah nuh short a gun. So yuh finding a gun, dat cannot help we. Yuh finding a gun and nuh find nobody wid di gun, dat nuh mek no sense to we. Dat cyaan help Jamaica none at all. If yuh find 50 gun today, 300 gun come inna di country today too, fi replace di 50 gun deh weh yuh find. So dat cannot help we none at all. Finding gun and posting seh unu find gun. When mi a tek, unu can tag JCF. Cause mi know dem, mi nuh business right now. Mi rather just stand a mi yard and dead fi hungry and nuh go on di road. And just dead. Cause mi done a go dead already. Cause dem a go kill mi a road. Some way, somehow. Di way things a go right now, mi soon dead. Zeen? But how di thing set right now? Can di people pressure di government? How can di people, right now, mi not even know di people dem fi pressure di government, because Jamaican people so rass fool. Jamaican people are one a di foolest set a people dem inna di world. Jamaican people are di foolest. Look pon, alright. Police beat some people a foreign and everybody come out and protest and bun down di place and riot and mash up di place. Police kill people every rass day. Yes, sir. Police a ill treat we, a beat we, a batter bruise we, have we under state of emergency. And we under dem inhumane circumstances yah. And nobody riot. Nobody nuh protest. When di people dem call fi a protest, nobody nuh go. People seh sun too hot fi go protest. Di government treat we like shit fi how much years. And yet still when election call, everybody run go out deh because dem get one plate a curry goat and two Red Stripe beer. Everybody go out deh go vote because dem get likkle jerk chicken or dem get two KFC voucher. Everybody run go out deh go vote because di politician dem gi dem one $2,000. Everybody go out deh go vote because dem get one orange shirt or one green shirt fi put on and jump up and go pon one bus fi drive from Negril fi come a National Arena fi go bawl out yes and ring bell and hold up fist inna air. We are di foolest set a people. Foolest set a people inna dis world yah. And yet still, no matter how we see di thing bad, we deh a seh, Jesus Christ, nothing nah gwaan, mi a dead fi hungry, raatid, how mi pickney a go go a school? Since di homeschooling sitten yah a gwaan, yo, mi pickney dem just a get dunce, mi pickney cyaan read, nothing nah gwaan, mi nuh have nothing fi feed mi pickney dem. Right now we hungry, nothing. JPS still a come and raid, and then when di politician come, yuh know seh Andrew Holness out deh, so everybody run gone out. Bro God! Bro God! Bro God, and a hold yuh set phone weh yuh don't even have service pon, yuh haffi a sponge pon people Wi-Fi fi video yuh, fi ketch Bro God inna yuh selfie, fi post, fi seh one PNP, one government, one JLP, one government. Dat unu want. Dat is all unu want. Because everybody want fi deh pon one side weh dem win. It is all, it come like sports day. We as Jamaicans care more about which political party win than which political party governs. And that is a fact. We are more obsessed with winning an election than governing our country. That is a fact. And that is, sorry mi language, that is fucked up. And we will continue getting fucked. We as a country will continue, sorry fi di, mi not even sorry. We as a country will continue getting fucked inna we batty. Cause dat a weh we a get right now. We a get rape, we a get buggered by our government right now. Government a bend we over and a gi we some raatid hard stab. Because all dem business bout a fi ensure seh dem maintain power. Power is the main objective for dem. They don't business about we being better, the country being better. They just want to have power. It come like a man weh inna a relationship weh him nuh stop beat di gyal, kick di gyal, box di gyal. Him nah have sex wid di gyal, cause him have 50 more gyal have sex wid, yuh know. But him just waan ensure seh him have da gyal yah. Him nuh waan let go di gyal because him just waan fi know seh yes, a fi mi gyal. And him woulda beat her, kick her, box her, thump her, treat her like shit, disrespect her, cuss her, seh him hate her. But him woulda never lef her. Him woulda never let her go. Him woulda never allow her fi go try fi seek better. Him woulda never allow her fi move on and mek her life better. That is what our government of Jamaica is dealing. A so dem a deal wid we. Dem a deal wid we like an abusive, hateful, twisted entanglement. Dem a deal wid we like we inna raatid abusive a relationship. Right now we need fi call CISOCA or call, mi nuh know weh fi go call. fi help wi. Mi fed up, mi nuh know, mi nuh know, mi nuh know. When mi seh so, mi see di video come out today and mi hear di government, Andrew Holness stand up inna Parliament and a go seh him want more state of emergency fi react to di upsurge of crime. Crime and violence a surge straight. State of emergency cannot help us, sir. Mr. Prime Minister, sir, it cannot help us, sir. Respectfully, I am appealing and I am appeasing and I'm begging you, please, Mr. Prime Minister. We do not need any more state of emergency. I know that you are the most honorable. I know that we're supposed to, 'cause I do actually hold you in high regards because you are the Prime Minister of this country that I love and I respect you. Mi don't want unu feel like seh mi a try fi disrespect di Prime Minister dem and mi a try fi disrespect di governance of our country. But we need some drastic change inna dis country. Our ways of fighting crime and violence makes no sense whatsoever. It nuh mek no sense. It nuh mek no sense di way wi a try fi fight crime inna di country. It nuh mek no sense. None a dis weh wi a do, it nah go bear no farm, no, it nah bear no fruit. All a dem money weh wi a sit and wi a throw up pon di police force, it better wi just tek di money and just pile it up down Emancipation Park and just get some kerosene oil, throw up pon it and light it a fire. It a go do di same exact thing fi fight crime than weh wi a do fi invest inna di police force. A di same thing it a go do. It better wi ketch di money, di place a fire. Hopefully smoke wi mek di criminal dem ketch cancer and dead. Because dat a di hungry, dat a di same thing weh wi a try fi do. A di same thing wi a try fi do. What I suggest, I suggest wi try fi incorporate more innovative ways in crime fighting. I feel that we should try to get our police officers to infiltrate these criminal networks and try to get information and this and tackling the head of the network. It don't mek no sense to try fi just get di likkle foot soldier dem. Di man dem weh go out and a do di murdering, dem is not di man dem weh wi need fi get. Wi need fi get out all a di people dem from di top, from di top, from di head go straight down to di root. Yuh understand? Wi need fi set so and stop try fi fight crime. Fighting crime at the stage when the crime is being committed is not necessary. Wi need fi try fi have more community-based initiative where wi go into communities and wi try to sway di youth to mek dem feel, know that criminality is not the way to go. Wi need fi go inna dis thing and fi mek people know seh, alright, boom, dem man weh seh dem a gunman, dem a no bum, dem a nobody. Di man dem weh a kill people, they are not idols, they are not people for us to emulate. Wi need fi set so and go into a re-information or a re-edification of the society. Wi need fi realign di thoughts of di youth of our country right yah so, fi mek dem know seh dem man over yah so weh a criminal, dem a nuh di man dem weh yuh supposed to look up to. Wi need fi create more opportunities, more fruitful opportunities, more fruitful job and opportunities. Invest more in our country, the development and the skills network of our country. That is what we need fi do. Create more jobs, more opportunities in our country for people to have a means out and a way and a means out to mek it for demself apart from criminality. And nuff a unu feel like seh di man dem weh a criminal just get up and seh, "Alright, boom, mi nuh waan work. Mi a go turn criminal." Nuff a di man dem weh out deh a criminal, a man weh have all dem degree, two, three, four degree. Man out deh, nuff a dem, most, if yuh sit and do a survey right now, mek mi pull over car. When mi reach over deh, mek mi pull over likkle bit car. Oh my God, man. If yuh do a survey inna Jamaica right now, mi a go tell yuh dis straight. If yuh do a survey inna Jamaica right now, people, pon all a dem man weh deh a jail, nuff a dem man weh a criminal, most a dem man have at least two CXC subject. Most a dem man ya. If yuh sit and gi dem man ya, what di police dem, what I think is lacking in Jamaica, wi nuh have no adequate data collection inna Jamaica. Wi nuh have data disbursement or intelligence disbursement a Jamaica. When yuh go a one police station, and I go, 'cause I have been in station, mi get lock up already a Jamaica. No, mi never get no charge now, mi get lock up yah already, 'cause mi deh a road all di while and do whole heap a things. So mi deh a place weh mi nuh supposed to deh, and in a wrong place at a wrong time, and mi get lock up. So mi go a station and mi know how di arresting thing go and station bail thing go. And it only good seh mi never get charged yet, mi get let go. Yuh understand? Because dem see seh mi wasn't really a criminal element. But I have been there and I see how it go. One big hell of a book pon table. And den write down, di police dem physically haffi tek pen and paper and write down what is there. After yuh physically write down dat, it stay inna di big book. Until whenever somebody come collect di information and put it inna data, whenever. It file away some a dem part. Sometime when dem a look fi evidence, nuff time when people go a court, evidence lost, statement lost. Police, all 6 months later when di case finally try, dem cyaan find di statement weh police did write or di evidence weh di police did tek. So police haffi go off a memory, try remember everything weh did happen 6 months ago fi write. So a so nuff criminal get weh. Because there is the network that is supposed to be there, it is obsolete. It is not anything that is compatible with this day and age that we are in. If di police dem supposed to seh, all right, boom, mek wi seh di police dem get $3 billion fi invest inna creating a universal network over Jamaica fi all police station fi can enter a database fi put in all a dem claims, warrants, statements, everything inna. If di police dem fi go buy a desktop laptop or a desktop computer fi put inna each station fi go. If one computer cost 50,000 Jamaican dollar, for di computer to be purchased, it cost 50,000 Jamaican dollar each, yuh know. For it to be purchased and fi reach di police station, each computer go cost almost $1 million. Because it have too much red tape round it. Di bureaucracy a it, it haffi go through dis and dat and dat and dat and before it reach it. It nuh mek no sense. Too much corruption inna wi network, inna dis ting yah. Di people dem weh inna power, they are not, dem nuh business bout di country. Di people dem weh supposed to implement all a dem supm yah, dem nuh business bout fighting crime. Yuh have nuff police out deh weh a good, good police weh deh pon di road weh want crime and violence fi stop, yuh know. But who is in charge a dem? Nuh business. And who is in charge a who in charge a dem? Nuh business. And who is in charge of who in charge a dem weh in charge a dem? Worse nuh business, dem nuh care. Because dem people when dem hear seh, all right, boom, di government a go spend $10 billion pon crime and violence. When di people dem at di top hear dem, dem seh, "Raatid, 10 billion, all right, 10 billion, mi can thief 1 billion out a it." Di person under dem seh, "All right, mi can thief 500 million." Di person under it dem seh, "Mi can thief 300 million." And a so di money keep on disseminate. And di trickle down effect, a so di money start leach out, leach out, leach out. When di money finally reach di boots pon di ground, di man dem weh a get it, all dem get out a it a two slice a bread and one fried chicken. Out a 300 billion. That's all dem get. Two slice a bread and piece a fried chicken. Dat dem get fi go fight crime. Dat is what dem get fi go fight crime. Dis nuh mek no sense, people. Wah a gwaan inna da country don't mek no sense. Jamaica too small. Jamaica di most educated country inna di whole entire Caribbean. And that is a fact. No country inna di Caribbean not more educated, not even over Cuba. Not as educated as we as Jamaican. Cuba nuh have di access to information as a Jamaican. No other country inna Jamaica, inna di Caribbean, is as technologically advanced as Jamaica. None. Google it. Jamaica di most technologically advanced country inna di Caribbean. And that is a fact, brother. But yet still, wi a fight crime like wi inna di 1930s or di 1950s. A so wi a fight crime. Dat nuh mek no sense. Dat nuh mek no sense. If we are the most technologically advanced country in the Caribbean, we should have the most sophisticated police system in the country. We supposed to have the most sophisticated governance in the country. The people dem weh inna power, dem more up, dem spend more time, or dem more interested inna the type of vehicle weh dem a drive fi go serve the country. Dem more interested inna that than actually serving the country. Dem more invested inna the perks of serving the country than actually serving the country. And this cannot be so. Alright, now, yes, now, hear wah a go gwaan now. Mi a go beat some a unu right now. Somebody seh all the youths dem seeing and hearing is gun song, pussy song, like likes of what? Flipper, Mafia, Dudus, and Prison. Let mi tell unu something. Unu need fi understand this, yuh know. Stop blame musician. Stop blame artists. Musician are art, they are artists. They are artists. And yuh see, art imitates life. And if it is not in life, art cannot put it out there. That is what art is. Art is a direct representation of what is going on. Anything weh yuh hear inna di music, anything weh yuh see inna di music or see pon yuh TV is a microcosm of what is happening in today's society. It is a reflection of what is going on in today's society. You cannot blame somebody. It come like seh yuh face dirty and then yuh look inna di mirror and yuh see di dirty face and yuh try mash up di mirror because yuh seh, "Oh, Jesus Christ, look how di mirror mek mi face dirty." No! Your face is dirty and di mirror is only showing yuh seh yuh face dirty. Weh yuh need fi do a wash yuh face. If yuh see di country a go to shit, and yuh see di people, di artist dem a sing bout di country a go to shit, yuh cannot blame di artist dem fi di country weh a go to shit, because dem a sing bout wah a gwaan yah so. How can you blame somebody for telling you what is wrong with you? It come like yuh go set so and nyam a bag a salt and nyam a bag a fatty food and end up get diabetes and hypertension. And when yuh go a di doctor and di doctor seh, "Yo, yuh know seh yuh have sugar, yuh foot a go cut off." Yuh a go cuss di doctor, seh, "Doctor waan cut off mi foot, how di doctor wicked so fi waan cut off mi foot?" When a yuh over deh a nyam all a dem fatty fatty food yah and a drink di heap a soda dem and mek yuh foot get frosty and waan cut off. How can you blame the doctor for telling you what is happening with you? How can you blame di artist dem inna Jamaica fi a sing song weh a basically a tell yuh exactly what is going on inna dis rass country yah? Dis nuh mek no sense, unu nuh jump and talk. No man weh a go out deh go do crime nah listen to no man and seh, "Oh, yuh know seh a Vybz Kartel mek mi kill da man yah." No man nah go do dat. Any man weh yuh see a kill people, yuh think seh people a go seh, "Oh, mi artist seh mi fi go inna church go kill a man, so mi just randomly a go inna church go kill somebody"? Yuh think seh him a go do dat? No. Him kill di person because it is beneficial to him. Him kill di person, it beneficial to him. It goes to create, to suffice or to feed the rationale that he is trying to accomplish. It a send di message weh him waan fi accomplish. It a achieve di ends that him a try fi meet. So do not blame artists fi seh dem something yah fi cuss. This is something that has been happening. And dis a nuh di first time somebody a dead inna church inna Jamaica. And dis a di frig up part bout it. And a di first time people a shoot up church inna Jamaica. Nuff a unu a jump and a talk bout seh Ray dis and dat. Couple years ago dem did do it a one funeral. Yuh think mi live inna Kingston. And couple years back, inna Kingston, yuh seh inna East Kingston, dem shoot up one funeral right in front a Bellevue, one church in front a Bellevue. Dem do it a one funeral down a MoBay, weh shootout gwaan, weh dem a shoot off a man inna di church and soldier right round di corner. Dem a shoot off a man inna di church, and man inna di church a shoot back off a man outside a di church. So, why unu feel like dis thing yah a something new weh a gwaan? All a dem things a things weh a transpire inna wi society. So if a artist sing bout it now, seh bout go inna church and Ray, do not blame di artist, because this is art. Him is an artist. And mi talk bout dis yesterday inna mi live already. You cannot blame an artist for depicting his art or what he sees as art or him putting out there what is happening in society. Alright? Da person a seh, "Bredda, everyone have a responsibility as it comes to society." Alright, so wi a go blame. Alright, fine. Everybody have a responsibility. But why hold di artist dem foot a di fire and not hold di politician dem foot a di fire? Why is it that we are holding, we are torturing the artist and the musician and the people dem, the proprietors of dancehall? Why is it that we feel like these people must pay the ultimate price? But yet still the politicians who we vote for to go in there to implement change, to govern this country, to make us safe. Why is it that we are not holding them accountable for the criminality that is upsurging and showing its bitter face in our country? Why? Mi just a ask, unu answer mi now, no? Please explain this to me. Why is it that we are so quick, or we are ready to crucify the artists or the people dem from dancehall? We so quick fi fling dem pon a cross and nail dem up deh and stab dem inna dem side and throw vinegar inna dem wounds. But yet still the politicians dem, we won't even want to, we don't even want to ask dem a question. We don't even want to ask dem What is going on? We don't even want fi seh, can you come and, we nuh want mek no suggestion because they are above reproach. Why is it that we hold our politicians in such high regards? Why is it that we feel like somebody like mi now a go, 'cause I know this wah a go gwaan, yuh know. Mi know exactly wah a go gwaan, yuh know. Nuff people a go cut this and come put this up on fi dem page and seh Triple X a diss Andrew Holness or Triple X a diss the PNP or diss the JLP or this is what is going to happen, yuh know. Because we feel that these persons that we vote for to put in power are omnipotent and omnipresent. We feel like they are above and beyond reproach. We feel like these persons are not supposed to be held accountable for what is happening. We need fi understand seh these people that we vote for, they are civil servants, yuh know. Civil servants, yuh know. Civil servants. Emphasis pon the servant. Dem deh yah fi serve we civil, a we the country. Servant a dem fi come serve we the country. Dat a weh dem deh yah for. Dem a we helper. Dem a we groundsman. Dem a we gardener. Dat a weh dem deh yah fi, clean the country. Dem a the custodians of our country. That are what they are here for. Yuh understand? That is what they are here for. Mi nuh give a shit when I come talk bout the music is influential. Whether or not the music is influential, that is not the root of the problem. Focusing all of our energy to treat a symptom of a disease makes no sense. Treat the rass disease, yuh nuh treat the symptom of a disease. Dat nuh mek no rass sense. Dat nuh mek no sense. Dat coming like yuh seh, alright, boom. And mi use the analogy yesterday too, yuh know. Mi use the analogy yesterday, yuh know. It's coming like yuh allow the people dem fi just sex down the place without condom. And when dem have AIDS, yuh treat dem fi the pneumonia weh dem get because of AIDS. Yuh treat dem fi the thrush weh dem get because of AIDS. Yuh treat dem fi the lesions and the genital warts and the sores dem weh dem get after AIDS. And yuh do not try to teach preventative measures. Yuh do not try to teach, well, abstinence or using barrier methods and dem. So yuh do not teach people fi use condom. And then yuh a go try fi teach treat the bumboclaat, mi brain got start fart up, yuh know. Ugh. Focus, dawg. Calm down. People, mi have ADHD. Yuh understand mi? I seh sometimes mi get lost inna mi thought, especially when time mi get excited. Mi brain just start fumble up and like bare things a try come out one time and mi nuh know what the hell mi a seh. Yuh understand mi a seh? But the fact of the matter is this. I am not saying that music is not influential. I am not saying that they don't contribute. But the contribution that they play or they put into this, it is minuscule compared to what the politicians and the leaders of our countries are supposed to be doing. Yuh understand? Zeen? Mi a tell unu this, people. Dat country yah, we need fi hold the people dem inna governance accountable. If they are inadequate, or if they are not capable or culpable of doing better, we need fi get other people fi go do it. We ourselves need to find people who are culpable and capable of creating change to put these people in power. Yuh understand mi a seh? And if dem people yah don't know the rass dem a do, and it is obvious that they don't have a clue what they are doing, they don't know what they are doing. Dem nuh know weh dem a do. If the leader of our country is going to state or is going to ask for more areas or zones of state of emergency, zeen, if they are going to ask for more state of emergency or more zones fi dem put in the zozo sitten, dem nuh have a clue. Dem nuh know the fuck dem a do. Dem nuh know weh dem a do. They are out of touch with society. They don't know what we as Jamaicans go through on a day-to-day basis. They do not know what, dem nuh have no idea what the criminal element is capable of. And this is why mi a tell yuh this, yuh know. Mi a go show unu this, yuh know. Yuh have a bredda weh name Napoleon. Yuh understand mi a seh? Napoleon. was an Italian war chief. One likkle, well, dem used to claim seh him short, but history show seh him never that short. Napoleon. Napoleon stated this: "Respect your enemy. Study your enemy. Admire your enemy. Treat your enemy as you would treat your wife. Adore your enemy before you start fi fight your enemy." Because if you don't know your enemy, if you do not know your enemy, you cannot beat your enemy. And that is what is happening in our society right now. The people who are in law enforcement do not know the enemy. They don't know the criminals that they are fighting. Dem don't know the criminals that they are fighting. They don't know the criminal element. Dem know seh da man deh a bad man, yuh know, and dem know seh da bwoy deh round deh so a kill, and dem know seh, alright, boom, some a dem, dem man wi come shoot yuh and kill yuh. But they don't know who these people are. They don't respect the people who are there fighting. Dem look pon dem and dem seh, "Oh, da dirty bwoy deh, da criminal bwoy deh." That is how dem. Once yuh start address somebody as da bwoy deh, it, dirty John Crow, parasite, germs, yuh nuh respect dem. And yuh haffi respect yuh enemy. When yuh respect yuh enemy, yuh will appreciate the fact seh yuh enemy will do this. And you will be able to anticipate the movement of your enemy. If you cannot respect your enemy, you will not look at my enemy and try to put your head space inna weh yuh enemy deh. And if yuh can't look inna yuh enemy head space, everything weh yuh enemy a go do a go surprise yuh, because you're always gonna be reactionary. You're always gonna be reactive to what it is that your enemy is doing. If you are not the type of person to look inna, go inna somebody head space fi seh, "Alright, wah dem a go do now? Alright," and try fi anticipate what it is that the person is going to do before dem do it and set traps for this person to walk into. 'Cause yuh haffi do that something like a chess yuh a play, yuh know. Anybody out there weh know chess know this. Yuh can't just jump inna chess and just start just run and just do bare move. Yuh haffi sit. Chess is a game of patience. Yuh haffi be patient. Yuh haffi allow the person that you are playing to make a few moves fi learn and see the type of player that the person is. Yuh haffi learn the type of player that the person is. Ask anybody, the greatest chess players, the greatest chess players in the world are the players that are more defensive. Dem have defensive based players and dem have attacking based players. A defensive player will always beat an attacking player because an attacking player is going to act brash and is going to go in for the kill. A defensive player is going to lay and wait and lay traps for the attacking player to sink demself. And until our police force or our security forces decide seh dem a go start be, because it is called Jamaican Defense Force, yuh know, that it seh, yuh know, Jamaica Defense Force, yuh know, not Jamaica Attacking Force, yuh know, until they actually start defending and laying back and getting to know who it is that they're fighting and getting to start and starting to anticipate what these criminal elements are doing and starting to appreciate how intelligent and how sophisticated the criminal network is in Jamaica, we will never have any reduction in crime in this country. Because they look at criminals as, "Oh, da likkle dirty bwoy deh weh a rob round deh so, da likkle dirty bwoy deh weh a kill round deh so fi get a likkle money fi eat." They don't know that these people have same way like how yuh have general, lieutenant, yuh have all a dem something inna the criminal network. Same way like how orders and commands are going out, that is going. Same way like how yuh have intelligence network gathering and dem something deh, all a dem something deh. Everything weh gwaan up a station, dem know wah gwaan. Every single thing. Because the criminals have successfully done what the police have supposed to be doing over years. The criminals have infiltrated the security forces completely, from the head to the root. The criminals have successfully infiltrated all of these networks. All of the network, the people dem weh supposed to look fi dem fi kill dem, the criminal dem successfully do that because the criminal dem are more sophisticated than the Ras police. And this is fact. And mi know mi a go get whole heap a backlash bout this, but the fact is the fact and the truth is the Ras truth. And if we cannot accept the truth, it means we can't change. If we cannot accept the truth, we cannot change. And if we cannot look into ourselves and say, "Okay, this is what is happening," or "That is what is happening," we cannot change. To look at best practices and adapt it. Everybody weh deh yah so mean Jamaica good. Everybody, mi have 200 people up on the live right now. And I can guarantee yuh seh each person right yah so know at least five somebody. And everybody upon this something yah, actually, weh deh yah so listen to the foolishness weh mi a chat, unu actually mean Jamaica some form a good. Unu want good fi Jamaica. That's why unu deh yah so a sit down. If a mix up unu deh yah for, I doubt it, because mi nah talk no mix up right now. Zeen, if a excitement unu a talk bout, and a dat unu deh a suffer. Because number one, mi nah talk nothing exciting right now. Everything weh mi a talk right now a something depressing and debilitating. Because mi a talk di truth and mi a talk bout di state of it. Mi nah try fi sugarcoat it or pretty it up or mek it look like seh, okay, this is that. Reason mi a do di live ya, people, as mi tell unu, mi frustrated. Mi frustration did start from last night. From yesterday, I did kinda get over it. But this morning, when mi wake up and see what it is that the leaders of our country feel that they need to do or feel is the correct measure to combat what is happening right now, it is very debilitating. It is very disheartening. Yuh understand mi? I seh it is very disheartening. It does ignite a sense of hopelessness inna mi. Because it makes no sense. This, yuh see, everything weh wi learn, no, when wi a go a school, when wi a go a school, and dem give wi a syllabus a wah fi learn. And even though yuh might seh yuh waan go inna business or yuh waan be a accountant or something, dem still give yuh a science course. Correct? If yuh go seh yuh a go science, yuh a go do di sciences, yuh a go be a nurse or a doctor, dem still give yuh an accounting course or a numeric course. If yuh a go do law, dem still give yuh a humanities course fi do and all dem something, all a dem something, because yuh have to be well-rounded. And when yuh well-rounded, yuh haffi set so and can use di knowledge that yuh garner fi implement it inna everyday life. Not because you are never ever gonna be an engineer. Dat nuh mean seh yuh nuh need fi know physics, because if yuh know physics, a likkle bit of physics a go mek yuh know seh, alright, yuh know what force is. Yuh know that every action deserves an equal or negative reaction. Yuh know all a dem something, because these things are things that you can implement in your everyday life. Now, when wi a go a school, everybody did science, whether it be integrated science, biology, chemistry, everybody did some form of science when we were going to school. And yuh see, inna science, the basic rule of science is this. Basic, basic rule of science. Basic. Everybody know this. Every single body know this. If yuh do an experiment and yuh get one result, if yuh do di experiment 50 time, a di same result yuh a get. If a di same, if yuh put in di same properties, di same thing, everything, if yuh keep on a put in di same thing inna experiment, a di same result yuh a go get. Di same result yuh a go get. If yuh do not change anything inna di experiment weh yuh a do, yuh cannot get a different result. If a di same things dem yuh a put in, di same elements yuh a add, di same way yuh add it, di result is always going to be di same. Always a go be di same. Our governance has always felt that for them to reduce crime, only thing dem need fi put in is force. Force and police presence. Force, police presence. Force, police presence. Force, police presence. And they feel like this is going to cause for less crime and violence. Crime and violence has been on the uptick in Jamaica for over 40 years now. And there, the government reaction is more force, more police presence. And they don't even notice that the more force they put in and the more police presence they put in is the more crime and the more violence you see. Because how crime go, yuh know, if yuh might put force over yah so, di crime a go move to over deh so. It come like a balloon with water. If yuh squeeze it, di water go up deh so, it go down deh so. If yuh squeeze it a next way, di water go a one next part. Yuh squeeze it a next way, di water go a next part. Because if yuh put pressure pon one part, it a go over next part. Dat nuh mean seh it might reduce right deh so, but it a go go somewhere else. Di only way fi get rid a di crime and violence is to get rid a di criminal element. And if yuh don't get rid a di criminal element, crime and violence will always be there. Dat a just simple science. Simple, simple, simple science. If a macka juk inna yuh foot, fi di people dem weh come from country like myself, weh used to walk barefoot. If a macka juk inna yuh foot, no matter how yuh throw kerosene oil pon di macka, no matter how yuh rub di macka, no matter how yuh throw water and wash yuh foot, no matter yuh cleep on good socks, di macka a go start pus, a go create pus round it. Until yuh get one needle and pick out di macka deh outta yuh foot, yuh foot cyaan get better. Until yuh pick out dat macka outta yuh foot, it cannot get better, no matter how yuh treat di macka inna yuh foot. If yuh nuh tek out di macka outta yuh foot, a rotten yuh foot a go rotten off until fi cut it off. And yuh a go get one raatid bassa. Sore foot yuh a go get, and yuh a go hear seh people a hubby a yuh. That's why it stay so. So until yuh pick out di macka outta yuh foot, yuh foot cyaan get better. Di foot is Jamaica. Di macka is crime and di criminal element. That is what macka is. Di macka is di criminal element. And until yuh get rid of dat criminal element, search fi dat criminal element, find it, find di adequate tool to prise dat criminal element out of Jamaica, we will always have dis big bumboclaat bassa inna wi foot bottom. And it a go sore and rotten off, and wi nah go can walk good. Zeen? Zeen? So yuh need a little, little, little of what? Fluffy, that's what she seh? Dat even church nuh safe, my God. No weh nuh safe, bredda. No weh at all nuh safe. And a no church nuh safe. Dat a weh unu need fi understand. All a wi a jump and a bawl bout wi nuh safe now. A long time wi nuh safe out yah. And mi tell unu seh this is not, mi tell unu yesterday, yuh know, pon mi live, yuh know, mi tell unu seh, I am not fearful about di crime weh a gwaan. I am fearful of di moral decay inna di country. If there's no morals, there's nothing to stop di crime. Dat a weh mi fearful of. Zeen? Somebody seh education. Fi educate di youth dem and mek dem nuh go inna crime. Mi a tell unu dis, yuh know. Di criminal dem nuh dunce. Di man dem weh a do di criminality, dem nuh dunce. Because wi nah talk bout criminal as man weh a jump and go run go thief a phone or fi go bruk a house. Wi nah talk bout dem criminal dem. Mi a talk bout di mastermind dem, di man dem weh gang leader dem, di man dem weh run off no place. A dunce cyaan lead a bag a man. No dunce cyaan keep five man inna line. No dunce, no matter how him bad. There's no dunce that can keep five man pon di same path. Anytime yuh a choose a team leader inna anything weh yuh a do, di team leader is always di person who is more calculated. Di most calculated person. Zeen? Di most calculated person is always di leader. And dem criminal yah, dem nuh dunce. Nuff a di man dem weh out yah do criminality, a man wid dem how much, how much degree. When dem ketch dem scammer yah, youth a graduate from UTech, UWI, and a graduate from a school all a foreign, university a foreign, and come back a Jamaica. When dem ketch leader dem a dem network yah, when dem go inna di place dem, and after dem ketch all Mr. Coke, when dem ketch Dudus, yuh know. Yuh understand? When dem ketch Dudus, yuh know, dem set and search him house, yuh know. And dem go in, when dem go in, before dem ketch him, dem search him house and dem something, yuh know. Di amount a dem find, di amount a books weh dem find down, di Art of War, Confucius, Gandhi, di amount a books weh di man have a read, di amount a authors weh di man have, Eliza Pope, di amount a authors weh di man a read, how educated dis man, how well read dis man was. Di man more read than me, 'cause mi barely read too. Di man more read. Mi doubt all di prime minister a di country right yah so did have di level a intelligence weh dem man yah have. Mi a tell yuh di truth, and dis a nuh disrespect. Mi nah talk bout intelligence as in common sense. Mi a talk bout intelligence as in IQ, di level of IQ. Zeen? Somebody seh not even poverty. 'Cause a nuh poverty cause crime fi true. Most time crime cause out a greed. Greed. Gluttony. Frustration. 'Cause yuh have people weh poor like dirt who woulda never ever do anything criminal. And that is a fact. That is a fact. 真夜中の運転お疲れ様です。 Until wi open wi eye dem and see wah deh really in front a wi, and address wah really in front a wi, wi doom, wi destined fi failure. People, thank unu very much fi dealing, fi pree da live yah today. Yuh understand? This was just me venting. Sorry, nah put up no Monday motivation today, 'cause mi just nuh inna dat meds deh. Mi mind just nuh deh deh so. Sorry, my most humble apologies to di people dem weh look forward to this on a weekly basis, but this is my Monday motivation, I guess. Mi a try motivate di government fi do better. Please and thank unu. Big up unu self. If unu can tag somebody from any unu member of parliament, if yuh can tag yuh councillor, just tag dem inna di live. If mi just go up on mi page and just tag dem inna di live. Yuh understand? Mi want dem fi watch dat something yah first and a hear weh mi have fi seh first. And mi nuh have no powers fi do it. Mi nuh know dem people yah personally, so I cannot speak to dem. This is my platform and this information will be here on my page. So if yuh can tag dem, mek dem come over here and spend di hour inna dem time, whether dem in commute or whatever, and just watch it, even if I just scan through it and just hear what mi, 'cause I know that I have touched a lot of points that a lot of you people, unu self, have pon unu head. I honestly feel like I spoke for a lot of persons, or di average, mi think mi a speak fi di average Jamaican. Mi honestly feel like mi a speak fi di average Jamaican right now. So if yuh can just allow dem people fi just see where the average Jamaican's mindset is right now, what our frustrations are, how we feel about what it is that they are doing, and how it is that what it is that they are doing is not working. And if they can just go back to the drawing board, if they don't even take a suggestion from me, I would just like for them to just see that what they are doing is garbage. And mi apologize to di bad word dem weh mi cuss throughout di live, because this a never di medium fi it, but through frustration, mi lose miself. So, big up unu self and just tag who fi tag. Yuh understand? Mi a beg unu, please. Respect. One love.